E^se^ken 1230 wuov pin nyei zaang naaiv. Zaangc Jieqv, i muoz-sieqv maaic sin. 23 zaang da'yietv yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, Baamh mienh aah! Maaih i dauh m'sieqv dorn benx i muoz-sieqv juangc maa. Ninh mbuo yiem I^yipv maaic sin yiem hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv maaic sin aqv. Yiem naaic maaih mienh qam ninh mbuo nyei la'kuotv. Siec lunx nyei ziangh hoc mienh muoqv ninh mbuo nyei nyorx. Dorc nyei mbuox heuc O^ho^laa, nziez nyei mbuox heuc O^ho^li^mbaa. Ninh mbuo i dauh daaih benx yie nyei i dauh zungv yiem, zungv yungz dorn yungz sieqv. Gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox, O^ho^laa beiv Saa^maa^lie Zingh, O^ho^li^mbaa beiv Ye^lu^saa^lem Zingh. O^ho^laa benx yie nyei wuov zanc, ninh zoux buangh liouh nyei sic. Ninh oix haih hnamv ninh wuov deix Aa^si^lie Mienh. Se zuqv lui-houx luoqc mborqv jaax henv nyei baeng caux zoux saeng-ziouv caux domh baeng-bieiv yietc zungv hnyangx-jeiv lunx se mienh oix yiem, mienh oix nyei mienh caux geh maaz nyei baeng. O^ho^laa ziouc hienx ninh mbuo, hienx yietc zungv gauh longx jiex nyei Aa^si^lie Mienh. Ninh longc dongh ninh oix haic naaiv deix mienh nyei yietc zungv miuc-fangx ziouc bun ganh maaih uix. Ninh maiv guangc ninh yiem I^yipv nyei ziangh hoc maaic sin nyei jauv, weic zuqc ninh hnyangx-jeiv lunx wuov zanc maaih mienh caux ninh bueix, yaac muoqv ninh nyei nyorx, yaac ziux ninh mbuo hanc nyei jauv hienx. Weic naaiv yie caux, weic naaiv yie zorqv ninh jiu bun a'hnamv ninh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, se jiu bun Aa^si^lie Mienh, dongh ninh oix haic nyei mienh. Naaiv deix mienh ciev njang ninh nyei lui-houx, caangv ninh nyei naamh nyouz mingh, yaac longc nzuqc ndaauv daix ninh, ninh zuqc dingc liuz zuiz, nqa'haav yiem m'sieqv dorn mbu'ndongx ninh benx gouv gorngv. 11 yiemc. Ninh nyei nziex, O^ho^li^mbaa, haiz buatc liuz, mv baac ninh corc zoux gauh waaic jiex ninh nyei dorc aqv. Yiem ninh ba'laqc saeng hienx nyei jauv, ninh zungv zoux jiex ninh nyei dorc. 12 yiemc. Ninh oix haic Atc^si^lie Mienh se saengv ziouv domh baeng-bieiv zuqv lui-houx nzueic mborqv jaax henv nyei baeng caux geh maaz nyei baeng yietc zungv hnyangx-jeiv lunx se mienh oix nyei mienh. 13 yiemc. Yie yaac buatc ninh zuqc maaih uix mi'aqv. Ninh mbuo i muoz-sieqv juangc diuh jauv yangh. 14 yiemc. Mv baac O^ho^li^mbaa jaa zoux ninh hienx nyei jauv camv jienv faaux. Ninh buatc mienh nyei fangx waac jienv wuov njongc se longc setv siqv waac Ken^ndie Mienh nyei fangx. 15 yiemc. Jaaix, jaaiv sai jienv houh hlaang, m'nqorngv nyatv jienv ndie, aengx hengx njiec dauh dauh hnangv baeng-bieiv fangx zeiv, buatc hnangv Mbaa^mbi^lon Mienh, se Ken^ndie Deic-Bung nyei mienh. 16 yiemc. O^ho^li^mbaa buatc liuz, haiz oix haic. Ninh mbuo ziouc paaiv mienh mingh Ken^ndie lorz ninh mbuo. 17 yiemc. Mbaa^mbi^lon Mienh ziouc daaih caux ninh bueix, ziux ninh mbuo hanc nyei jauv zoux. Ziouc bun ninh maaih uix, zuqc maaih uix liuz ninh youx mi'aqv, maiv mangc ninh mbuo aqv. 18 yiemc. Ninh hienx nyei jauv ninh zoux duqv ngaengc sueih. Mienh mangc ninh laengh gaengv nyei sin, ninh ziouc youx ninh. Yie ziouc youx ninh hnangv zinh ndaangc yie youx ninh nyei dorc nor. 19 yiemc. Mv baac ninh corc jaa hienx camv jienv faaux, jangx taux ninh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yiem I^yipv Deic-Bung maaic sin wuov zanc aqv. 20 yiemc. Yiem wuov ninh oix haih hnamv ninh wuov deix ninh mbuo hienx nyei jauv benx henv hnangv lorh gouv, maaz gouv, saeng nor. 21. Hnangv naaic, meih haiz feix duqv hnangv meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, meih yiem I^yipv maaic sin, maaih mienh qam meih nyei la'kuotv. Siec lunx nyei ziangh hoc yaac muoqv meih nyei nyorx. Tin-Hungh dingc O^ho^li^mbaa nyei zuiz. 22 yiemc. O^ho^li^mbaa, weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun zinh ndaangc hnamv meih mv baac nqa'haav meih youx wuov deix mienh daaih mborqv meih. Yie oix dorh ninh mbuo yiem biei bung daaih caux meih doix-dekc. 23. Yie dorh Mbaa^mbi^lon Mienh, Ken^ndie nyei zuangx mienh, Bi^kokc Mienh, Co^aa Mienh, Ko^aa Mienh, liemh Atc^si^lie nyei zuangx mienh se hnyangx-jeiv lunx, dongh mienh oix nyei mienh yietc zungv benx saengv-ziouv caux domh baeng-bieiv, fiuv-baeng-bieiv caux mborqv jaax henv nyei baeng, weic yietc zungv geh jienv maaz. 24. Ninh mbuo ziouc yiem baqv bung daaih caux meih mborqv jaax yaac dorh jienv mborqv jaax nyei maaz-cie, tor ga'naaiv nyei cie caux ziex fingx mienh camv. Ninh mbuo ndongx jienv hieh muoc, nanv jienv domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih, mbaih jienv yiem meih nyei biei bung mborqv meih. Yie oix zorqv meih jiu bun ninh mbuo siemv, ninh mbuo ziouc ziux meih ninh mbuo siemv nyei leiz dingc meih nyei zuiz. 25. Yie nouz haic meih oix bun ninh mbuo qiex jiez jienv zoux bun meih. Ninh mbuo oix guaatv meih nyei, mba'zorng. Caux meih nyei m'normh guangc yiem meih zengc njiec nyei mienh oix zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo oix zorqv meih nyei dorn caux meih nyei sieqv liouc njiec nyei mienh, liouc njiec nyei mienh, oix zuqc douz buov qui. 26. Ninh mbuo oix ciev nzengc meih nyei lui-houx yaac zorqv meih nzueic haic nyei siou-setv. 27. Hnangv naaic yie ziouc bun yiem meih I^yipv, meih yiem I^yipv dorh daaih wuov deix hienx nyei maaic sin nyei jauv dangx, weic bun meih maiv aengx cau hmien mangc I^yipv Mienh yiem naaic mingh, yaac maiv jangx ninh mbuo. 28. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie oix zorqv ninh jiu bun yiem meih nzorng wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, se meih youz wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. 29. Ninh mbuo ziouc zorng jienv zoux bun meih zorqv nzengc meih laauh luic duqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv, bun meih njang sin laengh gaengv nyei yiem maaic sin caux buangh liouh nyei jauv ziouc cuotv daaih ngaengc nyei. 30. Meih hienx nyei maaic sin nyei jauv bun meih zuqc naaiv deix sic weic zuqc meih maaic sin bun maanc guoqv mienh yaac laaix ninh mbuo nyei miuc-fangx bun ganh maaih uix aqv. Meih yangh meih nyei dorc yangh nyei jauv. Weic naaiv yie zorqv ninh nyei zaanv jiu bun yiem meih nyei buoz. 22. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc hopv meih nyei dorc hopv nyei zaanv. Naaiv norm zaanv youc ndo youc hlo. Meih oix zuqc mienh jatv zuqc mienh huotv, weic zuqc naaiv norm zaanv dapv duqv camv. Meih zungv hopv nquin yaac zuqc nzauh kouv. Naaiv norm zaanv bun mienh gamh nziex yaac zuqc baaic kuaang. Se meih nyei dorc, Saa^maa^lie, nyei zaanv. 34. Meih oix zuqc hopv naaiv norm zaanv yaac hopv taux nzengc. Zorqv zaanv mborqv huv, longc yietc hlengx yietc hlengx guetv ganh nyei nyorx. Naaiv se yie, Ziouv Tin-Hungh, gorngv liuz aqv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, Weic zuqc meih la'kuqv yie, zorqv yie zoi guangc meih nyei nqa'haav nqaang, meih ziouc oix zuqc ndaam-dorng meih hienx nyei maaic sin nyei sic. Tin-Hungh dingc i muoz-sieqv nyei zuiz. 36. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix siemv O^ho^laa caux O^ho^li^baa O^ho^li^mbaa fai? Hnangv naaic oix zuqc zorqv ninh mbuo zoux gamh nziev nyei sic gorngv mbuox ninh mbuo. 37. Weic zuqc ninh mbuo hienx nqox buoz yaac maaih daix mienh nyei nziaamv guoqv jienv ninh mbuo, maaic miuc-fangx, faix miuc-fangx, liemh ninh mbuo yungz bun yie nyei fu'jueiv longc douz buov ziec zoux miuc-fangx nyei nyanc hopv. 38. Maiv daan mbuoqc naaiv, ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux bun yie, dongh wuov hnoi ninh mbuo zoux bun yie nyei singx dinc maaih uix yaac bun yie nyei dingh gong hnoi maiv cing-nzengc. 39. Se ninh mbuo daix ninh mbuo nyei naamh nyouz fongc horc ziec miuc-fangx, dongh wuov hnoi ninh mbuo bieqc yie nyei singx dinc, bun yie nyei singx dinc maaih uix. Ninh mbuo yiem yie nyei biauv hnangv naaiv nor zoux. 40. Maiv daan mbuoqc naaiv, ninh mbuo paaiv douc fienx mienh mingh go nyei dorngx lorz mienh daaih. Wuov deix mienh yaac za'gengh daaih aqv. Meih ziouc nzaaux sin longc setv nzaatv m'zing zorng nzueic nyei siou-setv zipv ninh mbuo. 41. Meih zueiz jienv nzueic nyei coux yaac maaih ndie dieh don jienv meih nyei nza'hmien dieh. Gu'nguaaic maaih nyei, maaih yie nyei hung caux yie nyei ga'lanv youh. Caux ninh yiem wuov maaih yietc domh guanh maiv hiuv duqv youh nzauh nyei mienh nyei qiex mbui. Aengx maaih mienh yiem deic-bung-huaang dorh diuv nquin nyei mienh caux jienv pou-tong nyei mienh daaih. Wuov deix mienh zorqv jiem bun wuov deix m'sieqv dorn dangh jienv, yaac zorqv nzueic haic nyei ningv bun ninh mbuo ndongx jienv. 43. Yie ziouc gorngv taux naaiv dauh laaix hienx nyei jauv ndortv jaax nyei m'sieqv dorn, mienh corc hienx ninh nyei fai? 44. Weic zuqc mienh corc bieqc mingh lorz ninh hnangv bieqc mingh lorz maaic sin nyei m'sieqv dorn nor. Ninh mbuo ziouc bieqc mingh lorz O^ho^li caux O^ho^li^mbaa hienx. Mv baac kuv mienh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz ziux dingc hienx nqox nyei m'sieqv dorn nyei zuiz, caux daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei m'sieqv dorn nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo benx hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Buoz yaac muoqv jienv daix mienh nyei nziaamv. 46. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Dorh mienh camv daaih mborqv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex yaac zuqc mienh luv. 47. Naaiv deix mienh oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo yaac longc nzuqc ndaauv daix liemh ninh mbuo nyei naamh nyouz yaac daix, yaac bungx douz buov ninh mbuo nyei biauv. 48. Hnangv naaic yie ziouc yiem naaiv norm deic-bung bun hienx nyei jauv dangx weic donv yietc zungv m'sieqv dorn. Maiv dungx zuotc meih mbuo hienx nyei jauv. 49. Ziux meih mbuo hienx nyei jauv yie oix winh bun ninh mbuo, meih mbuo. Meih mbuo yaac oix zuqc ndaam dorng baaix miuc-fangx nyei zuiz. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Laanh mbuo jiex laanh juangc jienv doqc oc.